Gerwyn, hi, wrth fynd neu wedi cael wel gwedd o wylio'r heffrod yma ac cydymdeimlad ni ar gŵr bo'n heddi god o'n y gol. Wy'n siŵr gysgithau heno. Mae wedi cael diwrnod caled. Ond tebo mae dosbarthiadau'r Lims yma, maen nhw'n eithriadol os o'n nhw. Maen nhw'n ragorol, chi'n gwybod. Ydychwch chi lawr y lein fyna nawr a llwch chi bigo unrhyw un mas o'r lein a fydde digon da i gario mewn ffordd. Bod fferddad a sellers yn gyntaf fyna. Ofnadwy iawn. Mae wedi wneud yn dda yn y sioe eleni, dwi'n meddwl yna. Ydy, fi oedd i... Ydy, dwi'n bach o ether bach o sirfon yna. Ydy. Tecwyn yn ail, dangoswr o fri, gewch chi'n well dangoswr o nifel na tecwyn. Gwaith sy'n newydd o. Yn i dysgu'r grefft yn dyna. Dim un blewyn mas o'i len, agos e? O, dim. Mae rhaid i ti, tebo, mae rhaid anrydeddi'r bobl yma. Oes. Mae nhw'n gwybod i gwaith yn dyn. O, dim, mae nhw'n gwybod. Mae nhw'n gamsters ar y job. Yr hen sel, awr thi fod. Ar y teg, mae wedi cael dau ail neu trydydd heddiw. Y barod, ond mae fe. Dyna'r llywyd ni, dyna chi'n gweld beth yw'r wefr. Ie, mae'r rhaid. Ydy crocsio ni i'r llywydd Sir Feirionnydd le ni cyflwyno'r wobr. Mae Siwan gwerthu rhain am yr un darian am yr hyrddod llarws yn nid a hyrddod o'r gallai. Ar y teg. Mae wedi bod yn lwyd da, mae Sir Feirionnydd wedi cael hwyl arni. Ac o'n i fy ma neithiwr yn cyngerdd y carole efo cor dolgellau ar cilch ac Iwan Parry ac dechrau da i'r sioe. Yna ni, Sellers yn edrych, yn ennill y gystadleuaeth yna. Bydd hi'n berig a diwedd y dydd yna? Bydd, mae hwnna'n effer dda. Mae hwnna'n effer, mae llawn cig a mae'n sio wych. Mae jyst y pwysau iawn, dwi'n bryd rwm. Ie dim.